Parigot, tête de veau. Parigot est dévot. Dévot à Paris, Paname, Pantruche, à son histoire, à ses peuples, à ses églises, à ses palais, à ses rues, Venelle, Grand Boulevard, à ses écrivains, poètes, chanteurs, à Bruant, Francis Lemarque, Mouloudji, à ceux qui l'ont peint, Caillebotte, Fujita, Manet, Auguste, Maclay, Béraud, Jeanne-Paul, ses bistrots, ses plats canailles, ses bougnats disparus aux cours crasseuses, aux toilettes sur le palier, à cette alternance de beaux immeubles et de bois et plâtre quand enfant j'habitais rue Jean-Nicot dans le 7e, témoignage d'une mixité sociale aujourd'hui introuvable. Il en est de Paris comme de la dernière scène des Visiteurs du soir. Paris, telle la femme de Lot, est changée en statue mais de béton. Les immeubles modernes y ont poussé comme des champignons depuis 60 ans. J'arrive pourtant à me persuader que son cœur continue de battre et les diables en deviennent enragés. Une ville s'agrandit partout de la même manière. Elle absorbe la banlieue proche en la remodelant. À Paris, ce n'est plus possible. Le mécanisme est bloqué. Le murmurant Paris rend Paris murmurant. Cet alexandrin, parfois attribué à tort à Victor Hugo, surgit du peuple varisien vers 1784 et est repris par Beaumarchais l'année d'après. Le mur n'est que le mur des fermiers généraux, destiné à empêcher l'entrée dans Paris des marchandises n'ayant pas réglé l'octroi aux barrières. Il n'y a plus de mur, seulement quelques pavillons dus à Claude Nicolas Ledoux, architecte particulièrement prisé des modernes pour avoir construit des bâtiments industriels comme les Salines d'Arc-en-Senans, visibles dans le joli film de Pierre Cast, La morte saison des amours. Le Parisien est depuis longtemps débrouillard. Non seulement il tente de rentrer sans payer, il a certainement dû y parvenir, mais il installe dans la zone libre attenante au mur des guinguettes où les prix sont hors taxe. On y vend un vin blanc de médiocre qualité, un vin de soif, le guinguet, qui va donner son nom au lieu. La guinguette se développe jusqu'aux fatales années 1960, quand l'autoroute de l'Est emportera sur son passage les guinguettes disséminées de la porte de Bercy à Saint-Maurice. De charmants pavillons en meulière, construits dans les années 30 grâce à la loi Loucheur, disparaîtront pour le plus grand malheur des paysages et des retraités chassés de chez eux. Il reste des guinguettes. Il y eut même une association culture guinguette qui perpétuait le souvenir dans celles rares qui subsistaient, comme le fameux Gégène à Nogent-sur-Marne, immortalisé par une chanson oubliée. La guinguette du Martin Pêcheur à Champigny se trouve sur un îlot auquel on accède par une passerelle métallique. Elle remplace une barque tirée par une corde d'où tombaient facilement dans la Marne les convives en fin de soirée. On y organisa même l'élection de Miss Guinguette et j'eus l'honneur d'être membre du jury. Jusqu'aux années 50, on comptait plus de 150 guinguettes entre Charenton et Lagny. Rares ceux qui n'ont pas vu et entendu Jean Gabin chanter « Quand on se promène au bord de l'eau » dans le film « La belle équipe » de Julien Duvivier.